Kardom, donmarli atum. Kechengsi kadokave aphan sitame adap keme akardom pajir-iklo, kardom. Neli channel along kehumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini a-vlogs abang neli, pini tame traveling vlogs si nanglitum aphan paklang-ikji. Pini a-traveling vlogs abangke tebok-ik-hetji. Diphu to Bokolia, Diphu to Bokolia traveling vlogs si neli nanglitum aphan paklang-ikpo. Lasi neli tame non hem pen kebar-ikpo pulo jo. Lasi nanglitum tame neli along nangdunbomlo lapu, neli tame non hem pen bar-ikpo. Donmarli atum. Nonsi neli dak Longnit an nangkele lang jo. Kangsam onglo, nuvet mati. Pini kevang ke, amatsi kangsam ong amatsi dak arni chingtulang jo. Longnit adolong lo, dak ke, lake. Longnit along adolong lo labangke. Neli ho Diphu pen sangsepin dak an nangsangpinlo jo. Amatsi kangsam ong amatsi arni chingtulang alomso aphan. Lake Longnit aroi lo jo. La aroi ari rita han keklem. Han ke-e he. Keme soso kali jo. Mepikpik an jo. Han mepikpik an jo. Langtha. Longsokangthu alangroi. Laso alang si lapu nangkelilo jo. Lahenlo, Longnit adolong lo labangke. Longsokangthu aroi alang si lapu nangkelilo jo. Tapi ningkreng amatsi lang abang la-an the-o-edetlo jo lasi. Barikha ke lang thepikpik an. Arni ta chingtu dorlo apot non dak Longnit pen neli dam-ikpo. Arni ta chingtu dorlo apotsi non neli dak Longnit adolong pen, Longnit pen non neli kebar-ikpo pulo jo. Neli ke nonsi dak Silbheta reserve an nangkele lang jo. Dak along henlo. Silbheta reserve lo jo. Dak along henlo. Dak alangsun asapso do he. Langsun soyat do dak Silbheta reserve along. Neli nanglitum aphan nangpaklang-ik chompo. Asapso vet sitame. Dak Silbheta reserve lo. Dak along ke jo. Dak Silbheta reserve alongsi dolang neli. Dak alomso arni chingtu. Hala tomon nangbutlot mati di, scooty pensi neli kevang. Lahenlo jo, neli scooty ke. Scooty pensi vang mati, nuvet mati di. Amatsi tomon nangbutlot amat ingsamretlo amat arni kechingtu kang dak Silbheta reserve along jo. Non neli dak Silbheta reserve pen kedam-ikpo pulo. Non dak Silbheta reserve pen dampo. Direct Bokolia palepinpo non abangke. Bokolia along an le ilitum chetong-ikpin nang ke. Si dak Bokolia la Rongnogor Phisar Yaman si nangli lang jo. Lapu Phisar pen tipi abang jo, sok kangrap lok jo. Lapu ke Phisar lo jo. Lapu ke Me-ik lo jo lapen ke, isi asopo lo jo. Sarlijang lo jo. Sarlijang. Hala lake hala isi pon ha. Hey, make up dun dun. Lapu neli-ik lo jo. Koson lo ik mesen nang bo. Oh, pakka la. Dak pisar atum si dolang jo non abang ke. Pu ik lapen pu jo. Pisar atum abang ke jo. Tokang rap lok ke. Dak pisar atum hem lo jo. Non dak pen alom sop lote neli niti hem ta jui dam-ikpo. Pu ik pen si dampo jo. Sarlijang. Oh, hello. Sarlijang. Sarlijang. Nang ke school dun bom lo ma? Dun dolang. Dolang ma? Penang pen dunpo ma? Mo dun de, mo chepathek dun un de. Non alomso phil lote neli niti hem jui dampo pulang ke. Ajo, non si dak neli ik hem pen, dak neli niti hem kejui dam aphan kebarpo pulo hem pen. Lapu ne ik pen je. Handsome pik an di, ne ik ta jo. Dam nang bo ik ta. Da. Da. Non dak niti hem nanglelo jo. Lapu ke mehai asopo jo. Nang men ke, nang men pilo? Nang men ke? Pe. Monsin Teron. Monsin Teron di. Dak niti hem vang ma jo lapu punu atum ta, punu atum pen ta chetong lo ke. Oke. Koson lo punu, phone nang. Phone nang, phone nang. Lapu jo. Punu ke bida de. Hello. Isen salam ta. Hello. Oh, na embal jo. Lapu abang ke jo. Mehai atum. Oh, mehai atum, lapu abang ke jo. Non sa nang selam pi bom. Ano, non alomso phil lote sa jun. Ke jo. Pu niti hem pen chedam thupo pulo jo. Pini a-vlogs mate pini a-video ke lapu-an si neli kangton-iklo. Kardom, kadokave aphan sitame dome kardom.